hepfo hariya nabo ni imirimo igeretse utundi dususha pite ariko ishapite nkuru Yesu yarapfuye ngo amare arazuka abafite wayo makuru ninde uzi ko Yesu atapfuye papa mudo tuyazi tuzi ko Yesu tuzi ko tuzabona bene wacu bapfa wa mwuzukuru wawe tuzomubona tuzobona isomo niga cyangwa tuzaduhenda abanyagihugu tuzi ko tuzobona mukecuru shemeki wawe mama mudo sana ime ayona makumba nisha pite ususha pite naba baba bakoze ubu turanga ukora bato nako naringe kwakura abantu tuzobagaburura ejo niga nakazi ariko ubunyi nabashimwe gushimira Imana ko bene data buba turanga papa gatoya dusubiza umuyobozi wa gahunda umwanya bubaha itorogara
aza yubaka urugo. Ikintu cya mbere kiza cyubaka urugo ni ugusenga, kuko urugo rudasenga, urugo rutarimo Imana byanga bizakunda rugomba kuba rurimo shitani, kuko byombi ntibyoburamo. Bwana asifiwe. Tuzamure Imana icyubahiro ye. Amen. Urugo rutarimo Imana rugomba kuba rurimo shitani, byombi ntibishobora kuburamo. Imana iyo umugabo n'umugore bagiye inama bakavuga ngo twubakire ku masengesho kugira ngo dusengere urugo rwacu rukomeye, ntaho shitani yoturuka habe n'ubwo yohaguruka n'abazimu bose n'abadayimoni ntiyoshobora urwo rugo. Ikintu cya mbere kiza gituma urugo rukomera ni ugusenga. Bibiliya iravuga ngo muri Zaburi 127 umurongo wa 5 haravuga ngo iyo ataza kuba ari we wubaka urugo ngo abubaka bubakira ubusa. Bwana asifiwe sana. Ni ukuvuga ngo njyewe ufite inshingano zo gusengera urugo rwawe, kandi wowe ufite umwihariko ukomeye cyane, kubera ko Nyarukundo Yvonne ni uwo mu mahanga. Ni ukuvuga ngo ubu nyine turabasezeranya mugirane k'amezi kabiri muri kumwe, nimurangiza Nyarukundo azurira indege asubireyo. Ni ukuvuga ngo impamvu igomba gutuma musengera urugo rwanyu cyane, ikintu cya mbere ni ukubera ko mutari kumwe. Ni ukuvuga ngo muramarana amezi abiri Nyarukundo asubireyo. Iriya Nyarukundo agiye azaba agiye mu ntambara, hano ngira bakunzi asigaye azaba asigaye mu ntambara. Intambara avuga iri iwacu y'amasasu. Ni ukubera gusa ko batari kumwe. Kubera ko batari kumwe hari ibigeragezo ngira bakunzi azahura nabyo hano biteye ubwoba, amajari bene yayandi gitangaza. Hatabayeho gusenga ngo apfukame asengera urugo rwiwe, hakika ya Mungu divorce ni mu minota 5. Tuzamure Imana icyubahiro niba turi kumwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni ukuvuga ngo ngira bakunzi usigaye afite inshingano zo gusengera urugo rwiwe, akabwira Imana ngo ma ukomeze ukomereze mu buto bwawe, undinde amajari yose n'ibigeragezo byose n'amapepo yose, kugira ngo urugo rwacu rubashe gukomera cyane. Mujye kurangiza. Bwana asifiwe. Ijambo rya nyuma ryo kurangiza, Nyabakunzi afite inshingano zo gukunda Yvonne. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abefeso 5:22 haravuga ngo bagabo mukunde abagore babo kuko Kristo yakunze itorero akagitangira. Namwe bagore mugandukire abagabo babo. Bwana asifiwe sana. Ni ukuvuga ngo ufite inshingano zo gukunda Yvonne, ukamukunda ukamugaragariza urukundo, kubera ko niba Imana yaguhaye wenyine gusa, nta wundi Imana yaguhaye ni Yvonne wenyine gusa. Kubera iyo mpamvu ugomba kumukunda ukamugaragariza urukundo. Tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya. Yabakunze agomba gukunda Yvonne ukamugaragariza urukundo, ukazumwita sheri, ukamwita shushu, kubera ko mutamwita ayo mazina. Impamvu yo kumwita ayo mazina no kumugaragariza urukundo n'iki? Reka bisobanure. Ni ukubera ko iyo umugabo adakunze umugore ngo amwereke urukundo, azagera hanze agahura n'abandi bagabo bakamwita amazina umugabo we atazamwita, yarangiza akamutakaza mu ibanga. Uko abagabo benshi batakaje abagore mu ibanga kubera kudasoza inshingano zabo ku bagore babo, kubera kudakunda abagore babo. Bwana asifiwe. Tuzamure Imana icyubahiro. Amen. Yabakunze ufite inshingano zo gukunda umugore wawe ukamwereka urukundo rwose, kubera ko ari Imana yaguhaye, kubera ko ari we gusa wenyine Imana yaguhaye. Utegerezwa kumukunda ukamwereka urukundo rwose. Password y'abagore nabo. Bwana asifiwe. Password y'abagabo nabo nyaho icyo abagabo dukunda. Password y'abagabo nikubi abagabo bakunda icyubahiro, bakunda kuba niyo password y'abagabo. Umugabo iyo wamwubashe ukamuha icyubahiro, uzumubwira ikibazo kimwe agakemura bine. Tuzamure Imana icyubahiro.
umugabo ukamwereka icyubahiro uza umubwira ikibazo kimwe agakemura bine. Kubera ko Bwana sifiwe, abagabo bakunda kubahwa, abagabo bakunda icyubahiro. Tukabwira umugabo, tugahitizeho umugabo ibibazo akiva mu kazi gutya. Iyo umugabo avuye mu kazi tugomba kwamumuhitizaho ibibazo akiri muri salo atararuhuka, ngo wamumubwira ngo ikibazo cyabaye ni iki ngo ni iki. Oya, ni ukuvuga ngo icyo ukora umugabo iyo avuye mu kazi gutya akigera mu nzu, habe nubwo hoba habaye ibibazo bingana gute mu rugo, uzaba mubanza ukaba wirukanga neza ukamushushikira cy'amazi. Cyakora ubu nyine abantu bagishusha amazi kubera ko twaje mu kizungu, ubu nyine ni ugukanda ubuto. Hari ubuto bw'umutuku bw'amazi ashushe, hakaba n'ubuto bw'umwe. Bwana sifiwe. Ni ukuvuga ngo umugabo ni kumukandira ubuto bw'umutuku akaza amazi ashushe, akama yoga neza, yamara koga amazi ashushe cyagiye akiri muri dushe gutya, ukaba wiruka kera ukaba ukuse inkono ukamushtunga umutima ushushe. Yaje kuva muri dushe akamasanga umutima urateretse ku meza. Bwana sifiwe. Tuzamuri marisoni. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Umugabo iyo wamwubashe muri ubwo buryo, ukamwubaha muri ubwo buryo, umugabo zanga uzakunda ndakubwiza ukuri, habe nubwo mubwira ikibazo kimeze gute azacyumva neza. Ariko abagore babandi bagira ubwenge bukeya, umugabo azashika atararuhagira iminota ingahe, kera akabaraje amurutije ibibazo, atararuha yambura inkweto, avuye mu kazi, atararuha aruhuka, atararuha mwakira ishakoshi, kera wamutuyeho ibibazo. Ibintu ntibiza bikuru. Baswadiye abagabo dukunda icyubahiro. Niba ubahanira abakunzi ukamukunda ukamwubaha ukamuha icyubahiro, urugo rwanyu ruzokomera rumereka kwa kundi kw'amabuye. Bwana sifiwe sana. Ikindi kandi cya nyuma, mugomba kugira ibanga. Urugo rusarukirwa n'ibanga. Ntabwo ibibazo biza biba mu rugo ngo wama wiruka kera ugeze hanze unaniwe kwihangana ngo ubike ibanga, ubikire umugabo ibanga, ngo wamuja hanze kera utangire amatangazo atangira kuri isi yose ngo jewe nagiranye ikibazo n'umugabo runaka. Ibanga rizaryubaka urugo ruzagubakwa n'ibanga. Niba mushaka ko urugo rwanyu rukomera, mugomba kugira ibanga mu rugo rwanyu. Mwarangiza mugakundana, ntaho Satani azatuka urugo rwanyu ngo abashe kurusenya, kubera ko ruzaba rwubatse ku rutare ariho Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze kubona mu bakobwa bose bo mu isi bazakunda kugeza ku iherezo. Telefone nawe bayiguhe uvuge cyane abantu bumve. Reka batuzanire icyo